sere Honolofa Tasa, nodra veiliutaki Isireli Delai Junior. Donumaki na sereki ni vuli na kena imatai ni macawa. Da vakavinavinaka ni rawa ni ra cabeta na vatavata ni lagasere o ira na luveda. Era sa siro tiko yani na vatavata ni lagasere na luveda mai na Adi Cakobau School. Dua tale mada na vakasausau levu vei ira na luveda ena Basden Anglican College. Da vakavinavinaka ni ra veitokoni na qasenivuli ni koronivuli ena vuku ni nodra lagasere nikua. Totoka na kedra irairai na luveda. Ka ra karua tiko ni matasere ena vuku ni rogo sere ena yakavi vinaka nikua. Dua tale mada na vakasausau levu, Basden Anglican School. Ena voqa ni domodra na gonevuli mai na Bearsden Anglican College, ena sere Holding Fast, me vaka e veiliutaki kina o Isikeli Delai. Na isolisoli levu era tauca na gonevuli mai na Bearsden College, Anglican College, e 365 na dola. 365 na dola na isolisoli era tauca rawa na gonevuli mai na Bearsden Anglican College. Vinaka vakalevu na lagasere vei kemuni na gonevuli mai na Bearsden ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu, ni bula vinaka tale mai na, ni bula vinaka tale mai na noda lewe ni vavakoso lotu, Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Kei kemuni na sema saka tiko mai na loma ni vatavata oqo mai na loma ni Vodafone Arena i Suva. Sa mai vakacagau saka tiko na yakavi nikua na nodra lagalaga sere o ira na luveda era tiko na veikoronivuli eso.